Dyma'r teulu Jones, teulu cyffredin yn byw bywyd cyffredin, ond pan fo QER ar y fwydlen, mae rhywbeth yn newid. Nid ar chwarae bach mae bod yn arwr yn arbennig wrth goginio QER. Nid yw arwr go iawn yn golchi QER, mae hyn yn lledaenu germau ac yn cynyddu'r perygl o groes halogi. Ar ôl cyffwrdd â QER, mae arwr go iawn yn golchi ei ddwylo mewn dŵr poeth a sebon. Mae arwr go iawn hefyd yn golchi popeth sydd wedi dod i gysylltiad â'r QER amrwd. Ac mae arwr go iawn yn gwybod y caiff amynedd ei gwobr. Coginiwch eich QER yn drylwyr, gan sicrhau fod yn stemio boeth drwyddo, nad oes unrhyw gig pinc a bod y suddion yn glir. Wyt ti'n arwr ar yr aelwyd? Oes gen ti'r pŵer i ddiogelu'r heini sydd agosaf ata ti? Bydda'n rhan o'r her QER a dangos i'r byd cymaint yr wyt ti'n poeni.